Chule lai muna participate hin bol ding ho jouse ahin, nalungsetna lhagao a nahin dinpi uva, mipi ho jouse chunga hi nangma Lhagao Theng nahung kichai ding kahung tauve ahi. Kaphat nau patna, patna chai tokah a nangma loupina kamudoh nau ahi theina dingin tia, kaphat ho jouse nakhut a hin lhanga, huhhingpu Pakai Jesu mina kahung tauve ahi. Phat ho michi pan diu hitah jeh in, amasapen a Bible judge a eipanpi diu, hiche competition a judge a eipanpi diu mi thum ho hin phat chomcha cha hin lauvin tin, avet ding dan u. Bible competition participate ho ahin hetsah diu ahin. Ken hiche kavet ding chu amaho kinganse jeng ahin. Hijeh chun judge number one Pu Reverend Hemlun, number two na Pu Thangboi, chule Pu Seithang. Khat khat in hung uvin tin, navet diu pen chu, participate bol ding ho umchan. Pen ahi. Tunia committee ho in keiho thum Bible kichetna a aveito dinga eilhun u chunga kipa thu kasei in. Keiho hi athum in hung ding da tauvin katin. Keiman kavet ding dan ho sei katin. Kei in discipline kahin vet ding ahin, aban le Reverend Hemlun in punctuation, Bible a punctuation ho ahin vet ding ahin. Chule Pu Seithang in harmony ahin vet ding ahi. Harmony ti chu nahet nauvam? Aw changpa khu, thu changpa khu aw kaina, chupa khu ahin vet ding ahi. Ahile discipline hi mark 30 hung hin tin, harmony hi, harmony jong chu mark 30 ding ahi, chule wording punctuation ho chu ahile mark 40 hi ding ahi. Hiche hi ipi ti khe kavet ding ham tile minus hung hi ding ahi. Plus hilou ding, minus hi ding ahi. Competition hon tua judge hon kavet ding dan kasei u chu nahethem thei nauvam? Nahethem thei nau chu na. Chan chu tan ding keiho a dinga. Okay, chin lou ding chi. Microphone hi. Serial number one ana kou pan tau tile. Ephesia bung 5 chang 22 a pat 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa jannan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu changu thunoiya umun. Chang 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoiya um bang chun, numei ho jong imalam jousea inneipu chang thunoiya um cheh uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama akipedoh jeng bang tah chun nanghon jong na inneipite changu ngailu uvin. Chang 26. Aman tuiya asilngima tua asuhthengna dinga ama kipedoh jeng ahi. Chang 27. Hichu bobeh louhel le avon kom bei hela, thengtah le loupi tah a ama anga umsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahijeh chun inneipu hon jong anneipite changu ama ama tahsa banga angailut dingu ahi. Koi hile ama anneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Ajeh chu imati chanin koiman ama tahsa aho khapoi. Avah khangin asu, ahebol bouve. Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa dalha a aji a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong naneipi nangailut bang un, naneipi, nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Ephesia bung 5 chang 21 apat 33 chan. Ephesia bung 5 chang 21 apat a chang 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu, chang 21 na. Christa jan khat thu khat nungun, chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin, einipu chang thunoiya um un. Chang 23. Ijeh ham itile Christa houbung thuchang ahi banga chu, ahi banga chu numei thuchang jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa noiya aum bang chun, nangho jong, numei ho jong, imalam jousea aneipu chang thunoiya um cheh u hen. Chang 25. Ineipu ho, Christa houbung angailut bang le, ajeh ama akipilo ding bang tah chun, nangho jong, naneipite chang u ngailu uvin. Chang 26. Ama tuiya akisilna thua asuhtheina dinga ama kipilo ding ahi. Chang 27. Hichu boh ve lou hile, avan kom dei hela, thengtah le loupi tah a ama anga aumsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahi jeh chun, ineipu hon jong, aneipite chang u, ama ama tahsa banga angailut diu ahi. Koi hile aneipi ngailu a chu, ama ngailu a ahi. Chang 29. Ajeh chu amuchi chanin, koiman ama tahsa ahol khapoi. Avahkhamin ahebol uve. Christa houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. Chang 31. Hijeh chun min anu apa adalha a, aji a beh ding ahi. Chule amani chu thakhat lhon ding ahi. Chang 27, chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong, naneipi chang u, nangman ngailut bangin ngailu uvin. Amavang ineipi chun, aneipu chu agin ding chu ahi. Ephesia bung 5, chang 21 na pat a, chang 33 chan. Ephesus bung 5 chang 21 na pat 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu, 21. Christa janan khat thun khat nungun, 22. Numei ho, nangho Pakai thunoija bangin na inneipu cheng u thunoija umun. 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu, inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. 24. Ahin houbung Christa thunoija aum bang chun, numei ho jong imalam jousea a inneipu cheng thunoija um cheh uhen. 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jing bang tah chun nanghon jong na inneipite cheng u ngailu uvin. 26. Aman twi a asilngim a thua asuhtheng na dinga ama kipedoh jing ahi. 27. Hichu bohbeh louhel le avan kom bei hel a, thengtah le loupi tah a ama anga aumsah na dinga ahi. 28. Chuti ahi jeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut ding u ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. 29. Ajeh chu imati chanin koiman ama tahsa ahokha poi. Avah khangin ahebol bouve, Christan houbung abolna bang chun. 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a aji a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. 32. 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. 33. Hijongle nanghon jong na inneipite cheng u nangma nakingailut bangin ngailuvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 na pat 33 chan. Ephesia bung 5 chang 21 na pat chang 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin nanneiputeu chang thunoiya umun. Chang 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu, inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoiya um bang chun, numei ho jong imalam jousea anneiputeu chang thunoiya um cheh uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang tah le, ajeh a ama kipehdoh jing bang tah chun nanghon jong nanneipiteu chang ngailuvin. Chang 26. Aman twiya asilngim a thua asuhtheng na dinga ama kipedoh jing ahi. Chang 27. Hichu bohbeh louhel le avan kom bei hel a, thengtah le loupi tah a ama anga aumsah ding ahi. Chang 28. Chuti ahi jeh chun inneipu hon jong nanneipiteu chang u ama ama tahsa banga angailut ding u ahi. Koi hile anneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa ahokha poi. Avah khangin ahebol bouve, Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ahiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a aji a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua bou kasei ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong nangma nakingailut bang uvin nanneipiteu chang ngailuvin. Amavang inneipi chun anneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 na pat 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu chang thunoiya umun. Chang 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu, inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin, houbung Christa thunoiya um bang chun, numei ho jong na inneipu cheng u thunoiya um cheh u um hen. Chang 25. Inneipu ho, Christa houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jing bang tah chun, a inneipi cheng u ngailuvin. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 26. Aman twiya asilngima, thua asuhtheng nadinga ama kipedoh jinga ahi. Chang 27. Chule hichu bohbeh louhel le avon kom beihela, thengtah le loupitah a ama anga aumsah nadinga ahi. Chang 28. Chuti ahijeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut dingu ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa ahokhapoi. Avahkhangin ahebol bouve, Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a, ama anga, aji anga beh ding ahi. Chule amani chu tikhat lhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong na inneipi cheng u nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 na pan 33 chan. Ephesus bung 5 chang 21 apat chang 33 chan. Athupi: Pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thu noiya bangin, na inneipu cheng u thu noiya umun. Chang 23. Ajeh iham itile, Christa houbung luchang ahi banga chu, inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoiya aum bang chun, numei ho jong imalam jousea a inneipu cheng thunoiya um cheh uhen. Chang 26. Aman twiya asilngima, thua asuhthengna dinga, ama kipedoh jenga ahi. 27. Hichu bohbeh louhel le avon kom beihela, thengtah le loupitah a, ama anga aumsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahijeh chun, inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut dingu ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa ahoh khapoi, avahkhangin ahebol bouve. Chang 29, 30. Hichu thugil hi giltah ahi. Ajeh chu imatih chanin, eiho ajeh, chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ahiuve. 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a, ajeh a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. 33. Hijongle nanghon jong na inneipite cheng u nangma nakingailut bangin ngailuvin. Amavang inneipi chun inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 apat 33 chan. Ephesus bung 5 chang 21 na pat 33 chan. Athupi: Pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu cheng u thunoiya umun. Chang 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu numei ho jong inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoiya aum bang chun numei ho jong imalam jousea a inneipu cheng thunoiya um cheh uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jeng bang tah chun nanghon jong na inneipite cheng u ngailu uvin. Chang 26. Aman twiya asilngima thoa asuhthengna dinga ama kipedoh jeng ahi. Chang 27. Hichu bohbeh louhel le avon kom behel a, thengtah le loupi tah a ama anga aumsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahi jeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut dingu ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Ajeh chu eiho ama tibah ahiuve. Chang 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa ahokhapoi, avahkhangin ahebol bouve. Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ahiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a ajia beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Amavang keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong na inneipi cheng u nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Amavang inneipi chun inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 na pat 33 chan. Ephesus bung 5 chang 21 na pat 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoija bangin na inneipu cheng u thunoija umun. Chang 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoija aum bang chun, numei ho jong imalam jousea a inneipu cheng thunoija um cheh uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jeng bang tah chun nanghon jong na inneipite cheng u ngailu uvin. Chang 26. Aman twiya asilngima thoa asuhthengna dinga ama kipedoh jeng ahi. Chang 27. Hichu bohbeh louhel le avon kom behel a, thengtah le loupi tah a ama anga aumsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahi jeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut dingu ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa ahokhapoi, avahkhangin ahebol bouve. Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a ajia beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong na inneipi cheng u nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 na pat 33 chan. 5 chang 21 a pat a chang 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thu noiya na um bangun, na inneipu cheng u thu noiya umun. Chang 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu, na inneipu jong numei luchang ahi, ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thu noiya aum bang chun, inneipi ho jong imalam jousea a inneipu cheng u thu noiya um cheh uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jeng tah bang chun, nangho jong na inneipite cheng u ngailu uvin. Chang 26. Aman twiya silngim a, thua suhthengna dinga ama kipedoh jenga ahi. Chang 27. Hichu bohbeh louhel le avan kom beihel a thengtah le loupi tah a ama anga aumsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahijeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut dingu ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Imatih chanin koimachan ama tahsa aho khapoi, avah khangin ahebol bouve. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a, aji a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thu hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong na inneipite cheng u nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Ahivangin inneipi chun a inneipu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 a pat a chang 33 chan. Ephesus bung 5 chang 21 a pat a chang 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu chang u thunoiya umun. Chang 23. Ajeh iham itile, Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoiya um bang chun, numei ho jong imu lam jouse a inneipu chang thunoiya um chet uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama kipehdoh jeng bang tah chun, nanghon jong na inneipite cheng u ngailu uvin. Chang 26. Aman twiya silngim a thua suhthengna dinga ama kipedoh jeng ahi. Chang 27. Hichu bohbeh louhel le aban kom beihel a, thengtah le loupi tah a ama anga aumsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahijeh chun inneipu hon jong a inneipite chang u ama ama tahsa banga angailut diu ahi. Koi hile inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa aho khapoi. Avah khangin ahebol bouve. Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a, aji a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong na inneipi chang u nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Amavang inneipi chun inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 a pat a chang 33 chan. Ephesus bung 5 chang 21 a pat chang 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu cheng u thunoiya um un. Chang 23. Ajeh iham itile, Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoiya aum bang chun, numei ho jong imalam jousea a inneipu cheng thunoiya um cheh uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama kipehdoh jeng bang tah chun nanghon jong na inneipite cheng u ngailu uvin. Chang 26. Aman twiya asilngim a thua asuhthengna dinga ama kipedoh jeng ahi. Chang 27. Hichu bohbeh louhel le avon kom beihel a, thengtah le loupi tah a ama anga aumsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahijeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut ding ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Ajeh chu imati chan in koiman ama tahsa aho khapoi. Avah khang in ahe bol bouve. Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a aji a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong na inneipi cheng u, nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 apat chang 33 chan. Ephesus bung 5 chang 21 apat 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu cheng u thunoiya umun. Chang 23. Aji iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoiya aum bang chun, numei ho jong imalam jousea a inneipu cheng thunoiya um cheh uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jing bang tah chun nanghon jong na inneipite cheng u ngailuvin. Chang 26. Aman tuiya asilngima thua asuhthengna dinga ama kipedoh jing ahi. Chang 27. Hichu bohbeh louhel le avon kom bei hela, thengtah le loupi tah a ama anga aumsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahijeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut dingu ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa aho khapoi. Avah khangin ahe bol bouve. Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a aji a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong na inneipi cheng u nangma nakingailut bangin ngailuvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 apat 33 chan. Ephesus bung 5 chang 21 apat chang 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu cheng u thunoiya umun. Chang 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei ho luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoiya aum bang chun, numei ho jong imalam jousea a inneipu cheng thunoiya um cheh uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jing bang tah chun, nanghon jong na inneipite cheng u ngailuvin. Chang 26. Aman tuiya asilngima thua asuhthengna dinga ama kipedoh jing ahi. Chang 27. Hichu bohbeh louhel le avon kom bei hela, thengtah le loupi tah a ama anga aumsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahijeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut dingu ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa aho khapoi. Avah khangin ahe bol bouve. Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ahiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a, ajeh a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong na inneipi chengu nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 na pat chang 33 chan. Serial number 14 hung kigo jing in lang, kigo chai ta le, serial number 14 ana kou pei pei u te. Ephesus bung 5 chang 21 na pat chang 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu chengu thunoiya umun. Chang 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoiya um bang chun, numei ho jong imalam jousea a inneipute cheng thunoiya um cheh uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le ajeh a ama akipehdoh jing bang tah chun, nanghon jong na inneipite cheng u ngailuvin. Chang 26. Aman tuiya asil nima thua suhthengna dinga ama kipedoh jing ahi. Chang 27. Hichu bohbeh louhel le avon kom beihela thengtah le loupi tah a ama anga aumsahna dinga ahi. Chang 28. Chuti ahijeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut ding u ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Ajeh chu aimati chanin koiman ama tahsa ahokha poi. Avahkhangin ahebol bouve. Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a ajia beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong na inneipi cheng u nangma nakingailut bangin ngailuvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 na pat chang 33 chan. Amaho kipapina in khatvei 15 ana kou taute. Ephesi bung 5 chang 21 na pat chang 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. 21. Christa janan khat thun khat nungun. 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu cheng thunoiya umun. 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ihi banga chu inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. 24. Ahin houbung Christa thunoiya aum bang chun, numei ho jong imalam jousea na inneipu cheng thunoiya um cheh un. 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le ajeh a ama kipehdoh jing bang tah chun, nanghon jong na inneipite cheng ngailuvin. 26. Aman tuiya asil nima thua suhthengna dinga ama kipedoh jing ahi. 27. Hichu bohbeh louhel le avon kom beihela thengtah le loupi tah a ama anga umsahna dinga ahi. 28. Chuti hijeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut ding u ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. 29. Ajeh chu eimati chanin koiman ama tahsa aho khapoi. Avahkhang in ahe bol bouve, Christan houbung aholna bang chun. 30. Ajeh chu eiho ama tibah ahiuve. 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a aji abeh ding ahi. Chule amani chu tikhat lhon ding ahi. 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. 33. Hijongle nanghon jong na inneipi cheng u nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesi bung 5 chang 21 na pat chang 33 chan. Tuhin serial number 16 ana kou pei kit ute. Ephesus bung 5 chang 21 na pat 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. 21. Christa janan khat thon khat nungun. 22. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu cheng u thunoiya umun. 23. Ajeh chu, ajeh iham itile, Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. 24. Ahin houbung Christa thunoiya aum bang chun, numei ho jong imalam jousea inneipu cheng thunoiya um cheh uhen. 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jing bang tah chun, nanghon jong na inneipite cheng u ngailu uvin. 26. Aman tuiya asil ngema thua asuhthengna dinga ama kipedoh jing ahi. 27. Hichu bohbeh louhel le avan kom bei hela thengtah le loupi tah a ama anga aumsahna dinga ahi. 28. Chuti ahi jeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama tahsa banga angailut ding u ahi. Koi hile a inneipi ngailu a chu ama kingailu ahi. 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa aho khapoi. Avahkhangin ahe bol bouve. 30. 30. Christan houbung abolna bang chun. 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a aji abeh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung hoa thua kasei bou ahi. 33. Hijongle nanghon jong na inneipi cheng u nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 na pat 33 chan. Tave mipite ho lungning tat ngau te. Tuhin serial number 17 ana kou tau tile. Ephesus bung 5 chang 21 na pat 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thon khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoija bangin na inneipu cheng u thunoija umun. Chang 23. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. 24. Ahin houbung Christa thunoija aum bang chun numei ho jong imalam jousea a inneipu cheng thunoija um cheh uhen. 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le ama akipehdoh jing bang tah chun nanghon jong na inneipite cheng u ngailu uvin. 26. Aman tuiya asil ngema thua asuhthengna dinga ama kipedoh jing ahi. 27. Hichu bohbeh louhel le avon kom bei hela thengtah le loupi tah a ama anga aumsahna dinga ahi. 28. Chuti ahi jeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut ding u ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa aho khapoi. Avahkhangin ahe bol bouve, Christan houbung abolna bang chun. 30. Ajeh chu eiho ama tibah ihiuve. 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a, aji abeh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. 33. Hijongle nanghon jong na inneipi cheng u nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 na pat 33 chan. 18 i kou tauvin ahi. Ephesus bung 5 chang 21 na pat na chang 33 chan. Athupi, pasal ho chule ajiteu. Chang 21. Christa janan khat thun khat nungun. Chang 22. Numei ho, nangho Pakai thunoija bangin na inneipute cheng u thunoija umun. Chang 23. Ajeh iham itile, Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Chang 24. Ahin houbung Christa thunoija aum bang chun, numei ho jong imalam jousea a inneipu cheng thunoija um cheh uhen. Chang 25. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jeng bang tah chun nanghon jong na inneipite cheng u ngailu uvin. Chang 26. Aman twiya asil ngema thua asuhtheng na dinga ama kipedoh jeng ahi. Chang 27. Hichu bohbeh louhel le avon kom behel a, thengtah le loupi tah a ama anga aumsah na dinga ahi. Chang 28. Chuti ahi jeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng ama ama tahsa banga angailut ding u ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Chang 29. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa ahokhapoi. Avah khangin ahebol bouve. Christan houbung abolna bang chun. Chang 30. Ajeh chu eiho ama tibah ahiuve. Chang 31. Hijeh a chu min anu apa dalhah a aji abeh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 32. Hiche thugil hi giltah ahi. Ahivangin keiman Christa houbung ho thua kasei bou ahi. Chang 33. Hijongle nanghon jong na inneipite cheng u nangma nakingailut bangin ngailu uvin. Amavang inneipi chun a inneipu chu agin ding thu ahi. Ephesus bung 5 chang 21 na pat na chang 33 chan. Tin i kipapi nau khat na beng u te. Kipa me nute ho, mi 18 lai lai jin. Kim